Sodiya tokké Buroli bopé édí Mising érém duji, taitko Assam Vlog sokké appíng Mising érém kumpasudung. So, sampin ngo video bigé mapé émna métunga émdakomsin. So, réngama ményiyoka, so, supak lokap gílen dung éra joko hat gamnyi agom dé. So, Sunil Mili, Majuli Rongasai bokké, longkosin video ako bonai bikango, réngam nolu katosong kamasong. So, ngo bonai bika supak ako sé video sém bonai panapé idung. So, tani dé ludak bro, please aro ekbar kore video sém bonai de émna. So, Sunil Mili kénang Dipanjali Mili bí amil bukang. So, bíkké omo kosin dagai, 6 bosoriya na omoko. Édé gínam dé supakpé 3 mang kopé iyu bomna lupai bomna. 2 mang ko besi kabo si, 3 mang arasé gadakbo. Supakpé kobor kati kosin pamang bí aipé asin dé duk layé. Odokké Sunil Mili bí supak sin sé Bangalore side sé magol ye bím, bila mabeng ma bidung. Odokké ngok YouTuber Bangalore ké édík ajon duji sé video sém share bilangka, odokké sé scheme sok dangné buari sém kapamílo ngok description bere ngok number bilayé, bolo gan gekula ngom jonai lengkuka kayek lomílo. So réngama sampin agomém dekkoi tatpadak aro sampin agomé tatpatung dudak. Odokké aipé médír kandak sé ager kírísém kapilai gerdak songka, okkom na luyébon, édé bulum lupamam na lupadak kubon na. Odokké so geryokom na médak aipé dukandak jodi lapung dupung sugela odoksin okkoi píman gídusong édam sin ngo anyi médak sampinam besi ko lukin bimang. Émdakomsin Sunil Mili bí kabla kabla ludung je sé video sém bonai bide émna. Please odokké édík YouTuber ajon duji sé video sém share bilangka. Social media daliye, YouTube do daliye, anyipa do daliye. Odokké ngok YouTuber édík duji, appíng share bilangka sé scheme sok dangné nurse kapamílo, ajjoko nolu contact number sin bilayé, Sunil Mili ké number bilayé, milo odokké upai bona. Bík na dé okole dudakomsin réngama appíng kaing bilo, nolu bare kaing nama sé scheme sok dangné number so call langka émna appíng kumpasudung odokké. Sunil Mili okkom na lutagi appíng réngama talík poto. Kímpang kímdung, ajjo অনুৰোধ কৰি ngo kímdung ngo. Jiman ngokké logoya aru Mising somaj jiman tani dure takam kídí sém ngo kímpang kímdung. Aru erok jerdopé ngo video ngo katílang idung, kapin pagla na video ma, kapin tani dé, anupin video bonai dung, kintu kam ma. Mejo sugel nengam latagai ngo bung sola lamangai, aipé mérangi latagai ngo. Manggel nanggel, nangge nang omoi ako indakanga abo 6 bosoriya omoi ako. Simbin omoi do. Simbin omoi do mujupé muju tomai, amepé ame tomai, simbin omoi do mun mapagel gínam dé. Gai bule, émpinam lagang, bí okoloi gídakbo, sekkapé gídakbo. Gíné ami dopé, gíné ami dopé. Lupa supé lage ngo bíkkap gídubo, aru ngol bí nok nenge ngo latu, nané ami dé lupa dakbo sepa aremang gíkabo, 2 mah, apunar 30, 40, 25, 26 din ko iye kubo. Émnam lagang nolu kímpang kímdung ngo, jote nolu pabo no Dipanjali Mili bím nolu kayek dan mílo nolu ngo phone mogela jonai bilangko amukang jega dé émna. Aru nané ami dé sin inmot kadang mílo sin ngom Sunil bím inmot no rikete ko dom kadagas mílo ngong nerem no kabo daga mílo sin. Nongom lubi sutoi ngo nong nengem lan metu no kato kumna. Émge ngom lubi sutoi ngati kui ni mango. Kintu no lubi sula rikete no pasodang mílo sin no. Neng ngok nedokké ganam peti gudem no gala do to no inmot kama nokké. Ngo inungum lumade, ere ngong nerem gemon ami dempa ngo ludung. Ngo inungum ngo luma ngong nerok gemon ami dempa ludung. Ere keteng no pasodaga mílo sin no, ngong nerem no kapil langka. Kintu no ere ke dom kadaga mílo ngokkempé no dom kadang mílo sin no open pé video bonai to ngokkempé. Video dem no bonai gel ngokkempé kangke to no no. Ere keteng no inmot kadang mílo sin ngom langkan sutoi ngo nong nengem latu mungkin no Facebook no photo viral kato no ngo ngom sailo. Odokké no rikti inmot kamamíl no gabam sunam ngokké nedokké no peti kudem no gala duto no. Noyanim sim ngo uppa ma enam pa madak, noyanim uppa ma. Kintu nareb lubi sue ngo addangi sempa addangi. Supak pé ngo yamne ko koneng ko yanma supak pé ngai pa menam kama. Kintu noyani ngom seddé ko ngo imma domap seddé kasina ngo moduma noyani. Noyanim sim ngo turmola mama noyanim sim ngo. Si modang imna ludu mane uga uko mama. Kintu nareb lubi sue ngom no. No ne ngo kalu sulata ngo sin ngo malu sul kata na luye ma. Ngo ati kui moma noyanim ngo kumsu gera noyanim ngo aluk bina mango ngo no. Noyanim ngo 500 ngo poisa bilik pé. Aikang kan pé noyanim ngo aluk ngo Sakori moné kono Goa, Chennai, Hyderabad, Maharashtra kídíng aji uwépé ngo. Alé okko biswak néngém mégéla, okko biswak lo néngém mégéla sémpé Goa Bengaluru ko gíyéma, Maharashtra mote kapé gíyé. Biswak. Édé réngama, aji video ngane share bila. So, sékoi ka:dakomsin appíngé ohai kari ibilaka ngoluk so Mising tani komla mésulai. So réngama sékosin sémpin video bidam na ményoka aro please nolu aimané comment biyoka, odém ngo kumpasudung, odokké sémpin video ngém bampé bikuma émna métu dungai, odokké so sé buari sém kaidang mílo appíngé contact number bibil latak, nolu jogajog langka. Odokké Bangalore, Chennai, Maharashtra édíko ngo YouTuber ajo duji video sém share bilangka. Odokké ako so réngama doying ako da. Ako Prakash Bhai émnam channel ko dung, ngok ajoné, bere description bere link dém bilatak, appíngé kanggéla ka:bilangka, odokké appíngé subscribe bilangka, ngok link bere description bere bilatak, appíngé kanggéla ka:bilangka, so odokké séko video ré. Bye bye.